Vamos a compartir Dios. Recibe nuestra oración y bendiciones, familia. Y aquí mi marca buscará, para complicar nuestra cruz. Y aquí mi marca buscará, para complicar nuestra cruz. Voy a ayudar cada mañana, nunca causa el fin de casual. Voy a ayudar cada mañana, aleluya, qué maravilloso Dios. Mi vida en el seno de mi Padre, el Hijo de Dios, aleluya. Un sueño escucha canchuchi, mi rey que está mirando allí. Un sueño escucha canchuchi, gracias papá, gracias de comunidad para tu hijo, para morir por el pecador. Gracias Padre. Y aquí mi madre buscará, para complicar la salud. Mi madre buscará, complicar la salud. Voy a ayudar para mi mañana, nunca causa el pelo de la vida. Voy a ayudar para mi mañana, nunca causa el pelo de la chihuahua. Aleluya, aleluya, santo maravilloso Dios. Aleluya, amén. ¿Cuánto lo gozan, hermanos? Aleluya, gloria a Dios. Es el pueblo de Dios, siempre gozando y alegrando a nuestro Dios maravilloso. Tomen asiento los hermanos, las señoritas, los jóvenes. Pasen adelante el ministerio de alabanza, embajadora de Jesucristo. Aleluya. Luego de eso los hermanos, luego los jóvenes, luego los niños. No sé, el grupo se va a presentar esta tarde, no sé, pero lo importante es que vamos a alabar a nuestro Dios Todopoderoso con alegría y gozo. Aleluya. Y el pueblo de Dios recibe con fuerte aplauso al ministerio embajador de Jesucristo. Amén. Reciban con fuerte aplauso. Aleluya. Vamos, hermanas. No se olviden que estamos en vivo. Canten bien. Aleluya.
canta Sonich. Por favor, pongan retorno para escuchar las alabanzas, que acá no se parece nada. No se escucha, mejor dicho. Pero las hermanas también acercan el micrófono para que cante y escuchen también allá. Está transmitido en vivo. La próxima, hagan eso. Bueno, ya mis hermanos, vengan para acá, mis hermanos, para que den una alabanza a nuestro Dios Todopoderoso. Hermanos, mis piquetear y con estamos. Vengan, hermanos, con esa alegría, con ese gozo, vengan a alabar a nuestro Dios Todopoderoso, porque Él merece la honra y la gloria. Eso, hermano José Juan. Bueno, kan kay Suma, repito que me picado bola, panicona, hasta que estudiito para Suma, estamos saludando y buenas tardes. La buena cosilla canche. Bueno, Señor, Supunyawa, Causeta Villa Tacusca, y kay Suma oportunidad de descanso con kay Suma Carmen, Pai Pasuma, casa de unos amos, Paita, Posechina, Toya China, tarde Cascabanta, yo con Tipis kay Suma, Tiopi, Pag-inicio ninyo Suma alabanza nación. Amén. Gloria al Señor.
Kucha milla y pachapi, amate saquín en Guapiman. ¿Sí o no? Chaslacan, kucha milla y pacha, kai pacha, kai mundo, porque tukui, huyarín, tukui, una caña, guaño chico, policía cona, soa cona, policía sanach. Mucho recorrido. Bueno, un mensaje bien bonito a través de las alabanzas también. Por eso con todo eso predicamos. Entonces mis queridos jóvenes, pasen adelante y alaben a nuestro Dios Todopoderoso. Vamos jóvenes. Jóvenes renacidos en Cristo, de la iglesia Jesús Buen Pastor, por favor pasen adelante. Estamos en vivo y para que conozcan nuestros televidentes también de dónde son, dirán, somos de la iglesia Jesús Buen Pastor de la ciudad de El Cubien, de la provincia de Guayas. Vamos jóvenes. Hola. Bueno, en esta preciosa noche, pueblo de Dios, recibo un cordial saludo en el nombre de Jesús. Amén. En el ministerio de jóvenes y nación de Cristo vamos a dar una alabanza a nuestro Señor.
que escuchamos estas preciosas alabanzas y vamos a recibir con fuerte lluvia de aplausos a los niños. Aleluya. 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 Reciben el saludo de los niños. Eso. Vamos, niños. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros
grande y fuerte nuestro Dios. Porque de tal manera amó Dios al mundo que ha dado a su Hijo unigénito para que todo el que cree en él no se pierda, mas tenga vida eterna. Aleluya. Qué lindo versículo. Grande y fuerte es nuestro Dios, digno de alabar y exaltar su precioso nombre. Y así estábamos alabando a nuestro Dios, y ahora hay más especiales que van a presentar grupos. Bueno, no van a presentar. Bueno, no hay más. ¿Alguien que quiere cantar? ¿Alguien? Bueno, mis queridos hermanos, vamos a ponerse de pie, vamos a alabar una alabanza, y luego de eso ya estamos aproximando para ir a nuestras casitas. ¿Está bien? Aleluya. ¿Quién vive, hermanos? ¿Quién vive, hermanos? ¿Están despiertos? Aleluya. Gloria a Dios. Ya. Vamos a cantar esta alabanza que dice: Pague su macuya, Jesucristo, tu cuiñuca, allí causa manta. Vamos a comenzar. Vamos a comenzar. Vamos. Pague su macuya, Jesucristo, tu cuiñuca, allí causa manta. Kambahatun kuya samantani, winyay kausaitan yuka carini. Pagi sumakuya Jesucristo, Rukui yuka jika saimantan. Kambahatun kuya samantani, winyay kausaitan yuka carini. Aleluya. Vamos a cantar la última alabanza. Vamos a cantar esta preciosa alabanza. Si alguien quiere otro día, vamos a aprender el día. Aleluya. Gloria a Dios. Así alabamos a nuestro Dios Todopoderoso. Makuya Jesucristo, tu kunyuka jika usaimanta. Ambara kuya jamantari, winyay kausaitan yuka carini. Pagi makuya Jesucristo, tu kunyuka jika usaimanta. Ambara kuya jamantari, winyay kausaitan yuka carini. Aleluya. Wai kakuya jamanta, winyay kausaitan carini. Adelante de la alabanza a nuestro Dios. Aleluya. Sacrificio grande viene, voy a sacrificio grande, porque lo conmigo viene, cuida que no cambie. Sacrificio grande viene, voy a sacrificio grande, porque lo conmigo viene, cuida que no cambie. Kanda takatifu sana, Mungu nakabadilika. Kanda takatifu sana, Mungu nakabadilika. Aleluya. Aleluya. Gracias, Padre. Tu nombre y mi objetivo. Aleluya. Vamos, hermano. Puja dan budaya jadi wajar.
Canta
Qué preciosa alabanza, hermano. Bueno, pues mis queridos hermanos, así estábamos alabando, glorificando a nuestro Dios. Primeramente agradecido a Dios, luego a todos quienes están aquí también y a los diáconos en especial, al líder, por darme esta oportunidad para poder alabar a mi Dios Todopoderoso. Y gracias también, y está transmitido en páginas de Manuel TV. Si nos unieron con nosotros, que están visualizando también, agradecido por acompañar y por unirme con nosotros. Gracias, hasta la próxima oportunidad y esta maravillosa tarde y noche vamos a dar paso a nuestra hermana Teresa Lema para que con oración final. Bueno, no sé pues. Bueno, hermano Francisco, hermano Alfonso viene. Bueno, a todos los hermanos y hermanas les saludo en nombre de nuestro Señor Jesucristo. Muy buenas noches. Bueno, las hermanas se han ido afuera y están haciendo, están sirviendo para el bien de nosotros. Amén. Y gracias hermanos y hermanas por todo lo que han venido, y gracias también a los hermanos coros por los que han participado ayer, gracias a los hermanos que han participado esta semana, y gracias a los hermanos también. Cada sábado hemos tenido eventos en diferentes lugares, gracias. Y este sábado que viene les deseo que descansen, pero de ahí el próximo sábado ya viene de los jóvenes, y el próximo sábado viene de las iglesias amigas. Así vamos a seguir trabajando. Y así mismo, antes que ya creo que no va a pasar con el palabra de agradecimiento, quisiera que el día martes vamos a tener